En prinsipio e ta birando mihó, pero mi ta kere ku ainda tin hopi trabou pa wòrdu hasí. Paso toch e hendenan no ta asina willing pa buska ayudo. I mi tin ku ta eerlijk tambe. Tur organisashon na momento ku tin un bisa un lista di espera tambe. Dus tin biaha nan ta buska ayudo, pero nan tin ku warda riba wachtlijst. Solamente esnan ku ta spoed bisa ta wòrdu yuda bisa hopi lihé, pero si no bisa no, paso bo tin awoki for di aña pasá nan a parti mental health, nan a parti ele den basiszorg i specialistische zorg. Stichting Hunto, ku a kuminsá aña pasá aprel, ta hasi e basis GGZ i Respaldo ta hasi e specialistisch GGZ. Pero bisa no, zowel nan komo nos tin un tekort na personeel i ta hasi dus ku e lista di espera no ta hopi kòrtiku. Ja. Maar komo de konhunto ta bezig pa mas psycholoog, nos tambe nos tin vacature kaba habri, pero nos no ta hayando e psycholoog pa yena e vacature. Ondertussen nos tin un nobo ku a kuminsá, tambe kuminsá un nobo aña aki ainda, i tambe bin otro aña tambe un nobo. Dus poko poko nos ta bezig tambe yenando e vacature nan i hopefully esei lo traha riba e waiting list. Den parti di kinder en jeugd, dus bisa 18 bai abou, den pasado nos no tin ni wachtlijst, nos tin full lista será. Ondertussen e ta habri. Dus hendenan por worden aangemeld atrobe via dokter di kas pa e muchanan.